Noklak district today bade adieu to its outgoing Superintendent of Police, Dr. Pritpal Kaur, in the presence of district administration, NGOs and well-wishers at the SP office in Noklak. Delivering her farewell speech, Dr. Kaur said Noklak is not a district but an emotion and a family to her. She thanked the administration, civil society organizations and public for their cooperation and support extended during her 2 years and 3 months stay in the district. Ekla Mongdu aro moi, aro dui tinjon. Etu chari kena kon bi thake thake ane. Moi khan la chaplain khan. To ekjon bi 10ta 10ta kam kuribole ulai jaise. Upai na thaka karne. Hoile bi 15 August te to border te fighting hoise. Etu piche te ekta inter-tribal issue bi ulai jaise. Etu piche te age kinika jabo na, manpower bi nai, logistics bi nai koi kena. Moi sabse dangor thank you moi khan laga DGP sir ke bi kobole mon. Moi khan la DG sir, moi khan la mon dangor kurina ki ki saman karne modot kuria karne aji SP office to bishi bhal ase. I'm very sure notun aha khan, tai khan bi aram pra comfortably bohi kena kam kuribole paribo na ki. Etu karne seniors ke bi sabse dangor thank you ase. Aro DEF Noklak, apni khan bishi bhal kam kurise de, bishi improvement hoise de. Etu karne apni khan ke congratulations. Notun SP ahibole ase, tai bi bhal manu hobo. Moi khan apni khan ke ekta request ase, tai ke bi etu nishina hi cooperation di kena apni khan mili kena age jabi de. Speaking on the behalf of the unit, Additional Superintendent of Police, while lauding the contributions and dedication of Dr. Kaur, he said the outgoing SP has done justice to her job and that by seeing the achievement made during her stay, she will look back with no regret. Also speaking at the program, Noklak Deputy Commissioner Haiza Meru acknowledged Dr. Kaur for the outstanding service rendered by her. She is one of the most knowledgeable persons who actively participated in all spheres. Meru mentioned that Noklak was recognized even at national level through her innovative ideas, citing that she is good at value addition. He also asserted that Kaur is a perfectionist. We as government servants are subject to routine transfers by the government. And today, Madam is going as DCP Crime. I just want to say here that Madam is going to a very critical, important posting. There, I think we'll get to see more of her. Maybe not face to face physically, but through, in television or maybe in social media, by virtue of DCP Crime being the public relation officer, the PRO of the Commissionerate of Police. To ama khan farewell program bishi bhal para kotha koi kena, aro etu bishi deri nohoi kena wapas ahile to aro bi etu kotha dukh hoi jabo koi kena, moi etu nalaile bi hobo neki koisile, nai, banai ase koise. To tai laga farewell lobo mon nohoa to ama khan etu tai kiman ama khan ke benefit aro public laga encouragement kiman di kena ase. Ama khan logote kiman nabujia toh hekai di kena ama khan logote sikai dise. Etu pahoribo napara para ama khan etu tai ke farewell program kuribo bi ami toh iman mon jor hua nai. To aji tai khan government laga service ase. To etu government laga kotha manibo lage. Amar manu, Noklak district manu, SP khan eneka kam kure neki koi kena aji jani kena thakisile. Notun aha khan etu time time change kuri thakibo.